Kali ini Bapak Dedi menggarap sebuah fire alarm. Dikarenakan modul fire sering trouble, akhirnya modulnya dipindah lokasi. Trouble yang sering ditimbulkan karena seringnya tersiram air. Modul keluaran terbaru. Ini buat kabar water flow, deteksi blinker kebocoran blinker. Barangkan semuanya sudah dicopot dan diinstal ulang beserta wiring-wiringnya. Oke, untuk wiringan sudah di wiring kembali sama Bapak Dedi. Kondisi normal dan segera akan dipasang ke tempatnya semula. Oke, biar semuanya bekerja seperti biasanya. Ada beberapa konekan yang belum dikonek dikarenakan kemarin agak kesorean, jadi ya disambung untuk pagi hari ini. Ini sesepuh yang telah bertahun-tahun menghuni Toro. Teman-teman harus banyak belajar nih sama sesepuh nih. betul. Iya. Jamuannya kopi, rokok, dan susu. Iya. Diinformasikan bahwasanya kata Bapak Dedi itu untuk fire alarm sistem yang kita punya itu masih semi addressable. Jadi ada beberapa loop yang dibagi. Bentar lagi akan dilakukan pemasangan dan penormalan modul fire alarm tinggal 1, 2, 3 konekan. Ini tahap pengkoneksian fire alarm yang tertinggal kemarin. Tertinggal bukannya ditinggal tapi agak kesorean. Nah, pekerjaan yang menyangkut kegiatan malam itu penglihatan tidak terlalu sempurna dan tidak seefisien pengerjaan pada saat di pagi hari sampai dengan sore hari. Mungkin ya faktor
fokus atau kelelahan kali. Nah, tinggal beberapa tahap lagi akan dilakukan pemasangan dan penormalan. Untuk kalibrasi bearingnya tersendiri sudah dipastikan dan dicek sudah normal. Panel pun telah dipasang, dipastikan running kembali sesuai dengan fungsinya masing-masing. Pak Dedi ini seseorang yang berpengalaman dalam bidangnya tersendiri. Untuk memastikan pengkoneksiannya ulang, maka dilakukan kalibrasi biar tidak terjadi short circuit. Beberapa proyek sudah dipegang oleh Bapak Dedi, diantaranya yang satu ya Pak Dedi ya. Oke, banyak sih, nggak bisa disebutkan satu-satu dan lain-lainnya. Untuk sementara modul dicek biar tidak terjadi short circuit atau yang disebut SCL, short circuit line. Kita pastikan bahwasanya kondisinya aman dan siap dipasang. Terima kasih. Tersebut sebagai komunikasi penerus ke MCFA dikarenakan detektor yang dipasang di area aktif dan diteruskan ke modul menuju input MCFA. Ada beberapa banyak ya. Sebagai push bottom pada hidran, terus dilanjutkan modul DA. DA ini kalau difungsikan sebagai modul water flow, ketika terjadi aliran air yang mengalir, misal ada indikasi blinker pecah kebakaran, maka modul ini fungsinya sebagai pendeteksi air. Modul ini banyak, ada modul FL, ada modul DA, modul N, modul S, modul SS, smoke extract. Ini banyak diaplikasikan modul SS ini di perangkat
eksternal, misal untuk mengontrol blower, pressure fan, smoke extract, supply fan dan lain sebagainya. Banyak ya guys modul tersebut. Wiring ulang dikarenakan satu, instalasinya udah mulai nggak enak dilihat. Kedua, sebagai pengupgradean standar kabel-kabel yang sudah lama. Maka dari itu, seiring dengan trouble yang berupa seringnya kebocoran air, makanya modul tersebut dan beserta panel TPFA-nya itu dipindah lokasikan di tempat yang lebih aman untuk menghindari tingkat kerusakan pada modul tersebut. Jenis fire alarm yang dipakai itu masih menganut sistem semi addressable yang berupa grupingan dari sebuah lokasi sebagai pendeteksi tingkat kebakaran atau adanya indikasi kebakaran. Modul tersebut dipasang di sebuah panel yang disebut namanya TPFA. Modul tersebut berlisensi keluaran dari produk NOMI. Sistem fire alarm itu ada beberapa, mungkin dikelompokkan 3, di antaranya fire konvensional, fire semi addressable, full addressable. Seiring dengan standar kelayakan atau standar keamanan yang lebih rinci, kebanyakan rata-rata dipasang sistem fire alarm full addressable. Jadi di sini guys, yang kita anut itu sistemnya semi addressable. Ada banyak beberapa faktor, antaranya ya tingkat kabel. Oke guys, ini dari teman saya, seorang master fire alarm. Ini namanya si Bapak Dedi. Bapak Dedi ini seorang firemaker, tersebut firemaker alarm. Jadi ada beberapa proyek yang sudah digarap sama saudara Pak Dedi. Kali ini kita menggarap sebuah modul fire alarm, di mana modul fire alarm ini sering disebut sebagai modul transponder. Oke guys, kali ini kita ada pemasangan. Panel sudah dipasang, pembos tiang
area di bawah stick. Ini buat jangan sampai ada rembes air yang masuk ke dalam panel. Panelnya sudah dipindah, lubang sudah dibusti, jos bersama Om Deddy. Jangan hubung dia udah merit. Nah, jadi kita panggil Bapak. Oke, terima kasih guys.